Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao. Asin mairepresentar ang kada individual sa kabikulan. Lihitimong mga impormasyon na aga pasana, dapat nang maaraman, dapat nang antabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. BicolNet TV, may panenintugan, daing kakampihan padumat sa progresibong kabikulan. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, estasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa BicolNet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa BicolNet TV. BicolNet TV. kaiba, katabang, kasurog, Asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey, Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa satok. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito
hanggang unya nagtatabang Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagal ba'y progreso ang dara? Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angsiang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Okay, tamang oras sa Bilog na Pilipinas, 16 minutos po makalihis and alas 9 ng pagkamaling. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Uyo na ang programang mataunin kalinawan sa mga issues ka na daw ma-informar ka mga mapanahong issue, edukasyon, politika, ekonomiya, asin iba pa. Mabareta on the spot. Programang mamadikos kan mga gibong kabalbalan, alagad mataunin pagsaludo sa may mga tultul na gibo. On the spot. Pag-iriba ang lalaki mahilig sa gay. Tony K. Gistone Kiliste sa On the Spot. Digdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kag Bicolan Worldwide.
Alright, hi, hello, good morning. Diyos marhay na pagkaaga. Diyos marhay na pagkamaling Bicolandia. 18 minutes on that. Yes, welcome po. This is ito yung programa. Welcome po sa ito yung pag-iba-iba. Ngayon po sabi na pagka-down ng Wednesday. Ay, may binatab-atab kita. Medyo atab-atab kita mga tugang. Dapat alas 10 pa kita mag-iba-iba. Pero na-miss ko ka mo. Kaya mga tugang, inatabataban ko. Inatabataban ko man mga tugang ang sa kuyang programa. Pero, mabibitin man giraray ka mo. Kasundo alas 10 na po kita ngunyan na pagkamorning iyo. Dala po iyan mga tugang kan mga kasaributan na piti-asikaso. Piti-reparo ta po mga tugang sa duwa. Intunisyon mga tugang kang filing kan certificate of candidacy. Panduang aldaw po mga tugang. Panduang aldaw po mga tugang. Kaya pasensya na yaon po kita sa luwas na katutok sa mga manlain-lain po ng mga COMELEC offices as well as din po sa provincial office kan COMELEC. Yaon man kita nakantabay dyan mga tugang para po sa mga kaganapan and sa mga latest update mga tugang na nagpapile mga tugang kansa isang mga certificate of candidacy mga tugang, mga kabarangay. Anyway, syempre, sa pangalan po sa video conference na Visual Net TV, syempre sa pangalan po yan, sa mga station manager, Maestro SM yan at doon. Syempre sa pangalan man po sabi ka sa tuyang mga katuwang, adigdi po sa laugkan sa tuyang programa, kami po sa labay na nagpapaabot sa inyo ng magmang patara-tara sa ng pamilya. Sana po, yaon po kita sa marahay na kamurugtakan, halawin po sa Rimalaso, halawin po sa Kadimalasa. Kaya, ngunyan po tabi na medyo mainit-init po na pagka-daw ng Wednesday, petsa ano ba yan? Petsa dos mga tugang sa bulan na Oktubre 2024. Well, sabayan nindo ako, sundo alas 10 ng pagka-morning. Hiring kan dati mga tugang mag-restorya. Magkukumustahan lamang po kita mga tugang hindi po sa loob sa tuyang programa. Sa mga pangyayari po dito sa tuyang palibot, siyempre kasabay po mga tugang ang mga impormasyon, bulos ng impormasyon mga tugang, hali po tabi dyan sa luwas. Siyempre mga tugang, sa pangalan man po tabi kan sa tuyang mga parantabay, mga regular na mga nag-aabang, mga regular na kantabay termino nagsisikip din sa tuyang programa. Maraming thank you po tabi sa Indo Gabaos. Pasensya na ha, bihis programa ta kay puhan ta na apod kini magkao mga tugang ng update mga tugang duman po sa mga sitwasyon sa mga manlain-lain po mga tugang na opisina kan COMELEC. Ngunyan po tabi na filing, sabi ko na nagpunta sugma mga tugang, sundo po yan petsa 8 po tabi sa bulan na presente. Anyway, Diyos na mahay na pagkamuling po, siliwat din po sa mga palantabay niya to sa first, second, and third district Kabalbay, sa mga palantabay niya to mga tugang din po sa inyo po kamang party kan Pinaban, sa inyo po kamang party po sa Pilipinas. Kita po, nagsisabay-sabay, hindi po sa programang On The Spot mga tugang. Dahil iba, siyempre kasabay mo mundo, ang sa inyo po tabing lingkod, ang sa inyo man po tabing giraray na servidor, Tony Kiriste mga tugang sa programang On The Spot. Siyempre sa bago kita mag-kasirin, sa lagos ito yung mga pag-restore. Ganyan po tabi na pagkamanay, happy birthday mo na sa ito yung mga palantabay. Sa gabos niya to na mga parantabay, sa gabos niya to mga kasurog na nagsisilibran po mga tugang kansindang mga kumpleanyo. Ganyan na pagkamanay, happy birthday po tabi. Happy birthday. Happy maligayang kaarawan. Kaya, siyempre yun sa mga birthday na Oktubre, pwede na ka mo magsulisit. Pwede na ka mo magsulisit. Naman mga tugang sa mga nag-file kan COC. Pinawan niyo kay idea nito niya sa mga birthday. So yung mga kasiributan, pwede na ka mo. Pwede na kamo mga tugang, ay ready naman kayo yan sa tuyang mga, sa mga aspirante. Aram na po ninda yan. Aram na ninda yan. Kaya pwede na, sindatabi, agadan po ng ayuda
Sa sendo po tabi na mga suro selebrasyon. Oy, Ma'am Nelia Marcaida, thank you so much. Salamat sa pagantabay. Good morning everyone, sabi ni Ma'am Nelia Marcaida, and also sa Bilog na Marcaida family. Diyan po sa Banwaan po, tabi dyan sa Albay. Sino man mga tugang, happy fiesta po sa mga kapiestahan ngayon na pagkaldaw. Mapista na pala dyan mga tugang sa Banwaan kang Isko Domingo. Ano lamang sabi ni Mayor John? Mayor John. Dyan sa Banwaan kang Santo Domingo. Mapista pa lang. Advance happy fiesta po tabi sa mga taga Banwaan kang Isko Domingo. Ano tabi ni Mayor John? Imbitado lamang ako dyan. Gari maluya kita kay Mayor. Diyan po sa Banwaan kang Santo Domingo. Sige lang, sabad lamang maimbitaran man kita ni Mayor. Dugang butante man ako yun. Kailing mo na. And siring man mga tugang, duman sa may mga anniversary po ngayon na pagkaldaw. Happy anniversary po tabi sa inyong tagabos. And duman po mga tugang sa apod gani, sa mga nagsisiliptor, mga tugang kalsindang mga ano man na selebrasyon, ano man po nakasilibutan ni Guacamole na pagkaldaw. Ay, lugod maging matrayong po, sinligtas po tabi ang sendong mga selebrasyon. Ngayon po tabi na pagkamole. Siyempre sa may mga gadan, condolence po. And siyempre, siring kan dati, ang programang ini ng Bicol Live TV, malagos po nagpapaabot man kasi may pakikidumamay. Pakikisumaro po tabi sa sendong mga kamunduan. Sa may mga gadan, condolence. Siring man mga tugang, duman po sa tuyang mga kababayan, dayaon po tabi sa yaon po sa Banig ng Kamatian, yaon po sa Manlain-Lain Hospital sa mga oras sa ini. Magparahay po tabi, magparahay. Pakusugon, patindogon. Sabi ka na nga mga tugang, ano man po nakadiripisilan, ano man po mga tugang ng mga negatibong nangyayari po dito sa tuyang palibot, ang gabos na yan mga tugang, igwa po tabi ng hangganan, igwa po tabi ng katapusan. Kaya permisa na po kitang fight sana. 0963-711-4989. Again, it's 0963-711-4989 para po sa mga gustong magsabay. Para po mga tugang sa mga gustong maging parte ng programang ini. Ngayon po tabi kapag kamanay. Sige na, sabay na po kamo sa paagip ng numerong iyan, 0963-711-4989. And also, sa mga nakantabay po sa page po kang Bicol Net TV Makakay page, and also sa mga nakantabay mga tugang sa page po kang On The Spot News TV, and syempre sa Samuya pong YouTube channel. Oy, kaway, magandang morning, magandang umaga, magandang gabi, magandang afternoon, anong oras man po tabi kung ako nahihili. Bigay po sa loob sa tuyang programa. And don't forget mga tugang, paki-like and paki-share po kan Samuyang programa, ang kan Samuya po tabi ng stasyon. Kangani po, tuni ka mong updated, bigay po sa mga kaganapan sa tuya po tabi na palibot. And also, mag-comment. Kangani po, ma-acknowledge naman po ang tendong presensya sa indo po tabi na pagantabay, bigay po sa tuya mga programa. Sige, ano ang mga istorya? Alat ka? Sige. Ano ang mga istorya mga tugang? Ngunyan po tabi na pagkamanay. Sabi ko na nga mga tugang, ngunyan sa mga pinagtututukan, ang filing po kag mga sertipiko di kandidatura mga tugang, sa manlain-lain po tabi ng mga banwaan, sa mga manlain-lain po mga tugang na lugares, digdi po tabi sa tuyang nasyon. Kaso hapon, permanente yung mga tugang na pinagpunan nito na filing of certificate of candidacy mga tugang. Sabi mga tugang, nagkakaubusan na nagkakaubusan ng mga tugang ng documentary stamp na igagamit or saro sa mga mga tugang sa mga resipitos o saro sa mga dapat na i-lakip duman mga tugang, i-attach duman sa mga certificate of candidacy sa mga form, kaya ni po tabi ng mga aspirante. Yeah. Pero sabi mga tugang kan mga nagkakapi na niya itong nakaulay sa lado po kan Comelec, pwede na ito
acceptable mga tugang so receipt mga tugang na nagpapatutuo na kamo po tabi, nagbayad po tabi para po sa documentary stamp. Kaya, at daw ta nagkaigwaning arog kini pagkukulang, nagkaigwaning mga shortage mga tugang of documentary. Ano din napaghanda nila? Dahil ini napaghanda na rin, pangyari ini sa Pilipinas. Pangyari ini sa Pilipinas mga tugang, pero may mga araw-arabirya. Haluwi mga tugang ang panahon na apod gini. And one thing, sarok mga tugang sa nariparuta, na kasuhapon mga tugang, naglibot kita sa mga manlain ng mga common offices. At yan we give you an update. Tawag ko kamo mga tugang till latest update. Duman po mga tugang sa mga nag-file sa munisipyo, sa mga local community offices, and then dyan mga tugang sa provincial community office. Kaya sa mga naghalat mga tugang, pag ma-file ka mga tugang ng governor, board member, and dyan iyan sa provincial mga tugang, and so mga party list, dyan iyan sa dyan sila ma-file sa provincial community office, dyan po sa Old Albay District. Pero kung ma-file ka mga tugang para po sa pagka-alkalde, councilor, dyan lang po yan sa local community offices na makukuha po tabi sa sendang mga respetibong munisipyo. Kaya, iyan po tabi mga tugang ang nagiging dalagan mga tugang para po duman sa mga nag-file. Para po duman mga tugang sa mga aspirante na nag-file mga tugang or mag-file mga tugang kansa inda po tabi na sertipiko di kandidatura. 9:30 in the morning, mga commercial daw na kitang madali. Tamabilta na kita mga tugang para po sa satuya mga detalye, para po sa satuya pang mga pag-restoryahan ko yun na pagkamonay. Sa isihon ta kasi bago makusugo na mati manindo mga tugang silinog na namatian po sa ang epic center pa lang ito mga tugang dyan po tabi sa Katagduanay. Kaya aramon ta kung sa inpa hindi namati and iba pa mga tugang na mga pag-restoryahan tabi po sa loob ka sa tuyong programa. Dyan sana po kamo. Madali salamat nining mabilgada kita mga tugang makalihis po ka nagkakapirang Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntakalbay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Alright mga tugang, Philippine Standard Time, 33 minutes, makalipas po
9 in the morning, ay balik po kita sa satuyang programa. Balik po kita sa satuyang pang Oristorya. Ngunyan po tabi na pagkamunay. Kaya, ay, update po na kita. Duman po mga tugang sa mga nagharapot. Na kaigwa po ni paglinog sa Subago, 6.1 earthquake struck the province of Catanduanes. Wednesday morning. Kasi bago ini mga tugang, October 2, niyugo mga tugang, ang probinsya po tabi kang Catanduanes. And sigon mga tugang sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology or PHIVOLCS, sigon mga tugang sa indang datos, the earthquake occurred at 5:19 a.m. while its epicenter was located northeast of Bagamanok in Catanduanes with a depth of 38 kilometers. However, sigon mga tugang sa PHIVOLCS, sigon duman sa indang instrumental intensity or intensity 6 in Birac, Catanduanes and Tabaco City, Albay, and reported intensity 1 in Erosin, Sorsogon. Namati ang ini intensity 6 and basado mga tugang duman po sa instrumental or basado mga tugang duman po sa recorded mga tugang duman po mga tugang sa PHIVOLCS or kan PHIVOLCS mga tugang. Napapadalas na ata mga tugang ang mga siring kaning mga natural calamity aray kun bako bagyo, kun bako mga tugang bagyo uling lindol mga tugang paglinaw, napapadalas na po mga tugang digdi po sa satuya po tabi digdi po sa satuya kinaban. Kaya medyo pag-urup-urupan na rin kan mga nagkakapira po tabi. Kapag urup-urupan niya to mga tugang ini po tabi na pagpamamati mga tugang padusang balik. Ini po mga tugang na mapadapit digdi sa mga siring po kayo may mensahe po ini na pigpapaabot. Kaya, sige. Sa iba pa pag-istorya mga tugang, nakahanda na, speaking mga tugang kan filing, kan COC, handa na po mga tugang sa pangduwang aldaw, ang mga COMELEC offices, and sa mga aspirante mga tugang, para po duman sa indang pag-file mga tugang kan sa indang certificate di kandidatura. O diyan mga tugang sa Daraga Albay, saro aspirante para konsehal, sa pasanao, ang file mga tugang kan sa indang kan sa iyang certificate of candidacy. While i-update kan ilo doon, update mo na kita. Doon mga tugang sa mga badwaan, punan pa mga tugang sa pagkagobernador. Saro pa sa mga tugang, as of latest, Joey Salceda. Iyo pa sa na po mga tugang nakapag-file mga tugang kan certificate of candidacy since yesterday. Siya pa sa pinakaatab sa paagi mga tugang kan sa iyang attorney. Iyo po nagpasiring duman sa provincial COMELEC para po i-file ang kandidatura kaini po tabi ni Albay para po sa posisyon na pagkagobernador kang Albay. Bantang sa pagka-vice governor, solamente na
pasa mga tugang o nag-file kan sa iya po tabi na kandidatura, iyo po ini mga tugang na si Dante Arandia. Current Sanggunian Panglalawigan, Panlalawigan Albay Board Member, si BM Dante Arandia, nagdalagan mga tugang or nag-file mga tugang kan sa iyang COC kasuhapon. While dyan po mga tugang sa Banwaan kan Santo Domingo, as of latest, saro pa sana ang nag-file, iningali mga tugang na si Richard Balilo bilang vice alkalde. Dyan po mga tugang sa Banwaan kan Santo Domingo. Dyan man mga tugang sa 2nd District, dyan po mga tugang para sa Municipal Councilor po tabi Candaraga, si Christopher Andes, ang sulamenting nag-file mga tugang kasuhapon. Dyan po mga tugang sa Banwaan po tabi yan Candaraga. Iyo pa sa na iyan, so mga nakapag-file mga tugang kan certificate of candidacy since yesterday, and tiglalauman mga tugang na sa mga masunod pang aldaw, at so iba kaya mga tugang petsa 3 or petsa 8 ansa inda po tabi na target na petsa kansa inda po tabi na pagsunod kansa indang kandidatura. Sabi ito na nga ni, may mga ano pa ni, dakadakon mga tugang na pinag-aabangan, mga tugang na mga darakulang pangaran. Sa aga, may nakuha kitang impormasyon na sarong bistadong politiko, mga tugang hindi po sa probinsya kang Albay, ang masunod po mga tugang kan sa iyang certificate of the kandidatura sa pagkagobernador. Sa aga ni, may nagbabana-bana na istorya, informasyon kitang nakuha mga tugang regarding din sa pag-file mga tugang kan certificate of candidacy kaya ini po para po sa sarong para po sa posisyon pagkagobernador mga tugang kang probinsya kang Albay. Kaya at yan ngahapon igwa. Pero sa mga oras na ini baka igwa na po mga tugang. Sa ini po mga tugang na pigtaw ang update since yesterday ini. So mga nakapag-file mga tugang kasuhapon. Kaya baka ngunya na aga igwa na ki mga nadugang. I-update ni po kamo mga tugang. Digdi po sa regarding po digdi mga tugang sa nangyayari po mga tugang na filing of certificate of candidacy. Sige. Ngunyan, sabi ko na nga ni mga tugang, nahihiling pa na. Luhay-luhay na po mga tugang na nahihiling na po mga tugang kung sisay po ito ng mga aspirante. Sisay po mga tugang sumay mga nagpapahiling mga tugang ng kamawatan na maglaog po sa bida politika. So mga nag-aambisyon. So mga ambisyoso. Na makakuha mga tugang ning tukawan, makakuha mga tugang ning posisyon mga tugang sa maabot po tabi na eleksyon. Kaya na luhay-luhay na no, na namimidbidan ta mga tugang sa bagay itong mga ambisyoso. Unyan pati nahiling ta po mga tugang. Gabos ngunyan na kangiray. Gabos ngunyan mga tugang na mga dating mga dahil mo unaon mga tugang na titinohon ka ngunyan pigtitino na. Apay sana. Duman po mga tugang sa mga apod gani. Apay sana. Sa mga gusto magpay po kamo kasi karapatan man po tabi nila yan. Kaya alat ka. Digdi mo nakita mga tugang
may pangapudan mga tugang si apod kini Police Brigadier General Andre Perez Dizon, ang Regional Director mga tugang ng PNP sa rehiyon. May pangapunan mga tugang, duman po mga tugang sa mga pagirumdo mga tugang. Kung saan, katugod-tuguli kay ni mga tugang na day pagbalgaron ang gabos ng mga police operational procedure habang pigigibo mga tugang ang trabaho. Kung saan mga tugang, ini po ang naging tugon ni Police Brigadier General Andre Perez Dizon, ang Regional Director ng PNP sa rehiyon, kasabay mga tugang kang pag-deploy ning nasa 2,600 na mga PNP personnel sa rehiyon. Katakot ini mga tugang kang pagbubukas ng filing of Certificate of Candidacy na nagtuon nga ni mga tugang kasuhapon, Oktubre 1 hasta Oktubre 8. Sigun mga tugang kay Dizon, daan mga pulis na ini ang magiging katabang kang Comelec sa pirang aldaw na filing tanganing masiguno ang maging matalo sa sinmatuninong mga tugang ang bilog na proseso. Kasabay kay ni mga tugang, pinangapudan ni Dizon sa mga kandidato kasi sa mga supportadores kini na sunodon ng God kasi ang respetuhon mga tugang ang panundan po tabi kan Comelec. Yan ang tugon mga tugang pangapudan ni Police Brigadier General Andre Dizon ang pamayo mga tugang kan PNP digdi po sa rehiyon. Nahiling taoy, good morning sa mga PNP personnel na nakatagtag mga tugang, mga PNP personnel mga tugang na nakataltag sa manlain-lain po ng mga Comelec offices para po sa pagmantener kang katrangkiluhan, katinunyoga, kaligtasan mga tugang kan mga maparail, puon kasuhapon, sundo po mga tugang, sa petsa 8 sa bulan na presente. Yan po ang ipinagtalaan na petsa para po duman sa mga maparail po tabi kan sa indang COC. Ngunyan, sabi ko na nga ni kasubago, nahilunghay na po mga tugang na nabibistaduhan, nahihiling mga tugang sa mga aspirante, mga aspirant, ang apod sa inda mga aspirant, kapag nag-file na sinda mga tugang aspirant, para po sa mga posisyon na sa inda po tabing gustong dalaganan, sa maabot po tabi na eleksyon. Ngunyan, kasabay kayan, nadadangog na po mga tugang, ang mga plataforma, kung hapoton mo mga sinta mga tugang, ano ang sa indong ngayong magiging sentro, ano ngayon sa indong magiging prioridad, kasabay dyan sa plataforma. O ngaya, ang samuya ngayon, pakukusugon ngaya, ang salado ngaya kang kapalibutan, turismo, pero hindi naaali-ali. Pero hindi naaali mga tugang ining as a committee ngaya on environment, on committee on agriculture, committee on tourism. Ayan ngaya, katuya ngayang papakusugon para ngaya matabangan na mabistaduhan ang katuyang banuaan, so on and so forth. Pero kung hilingan ta mga tugang, obserba rin nindo mga tugang sa nagtaran. Obserba rin nindo mga tugang, bistaduhon nindo kung sisi nagtaram kaya. Nagimo daw tabi? Kamu daw tabi. Ako ko tabo ko na muna ito karong ini. Sabi ko, gari, pero nahihiling ta mga tugang na gari man kayo ni Oso. Ang ngunyan pa siya na nahihiling daw. Kapag file po siya na mga tugang kan sa indang sa kanyang COC, tigo-uti ka na ka mo. Kaya yung ngayon, ini ang samuya, ini ngayon sa kuya, ini ngayon sa muya na samuya ngayon gigibuhon,
Katawanan ngayon yung prioridad. Pero, kung babalikan ta mga tugang, pinipo ng mga pigwapanuga ninda, dati na po ninda ining na ipanuga, but until na wala po ning development. Kaya, wala po ning development mga tuga. Tapos, iyo na naman ang itutuga sa inyo. Nakaw, mag-isip naman daw kamo tabi. Kasi ini na-open pa sa mga tugang. I know this is not the right time para po bigyan mga tugang sa pagtukal kay ni. Kundi, nakakabaldi isa na po mga tugang na madamog po ang mga siring kay ni mga bahayag. Kaya ni po mga tugang na mga aspirante ini, liwat na mga aspirante mga tuga. Sa inda po tabi na pinagdadalaga na. Kaya, abo ko maging unbigli. Ano to sana po mga tugang digdi na gani baga pauro-turo na sana po ang pigtutuga nindo but until na wala po tabi ng development sa indo po tabi. Na dati na po nandong iyan na komitiba but until na wala po tabi. Wala po tabi nila hilin lamang na development mga tugang bilang pagtukaw po tabi nindo dyan sa indo po tabi ng mga posisyon. Kaya, sa turismo, halimbawa pa, sa environment, halimbawa pa, ini nga daw po tabi nindo. Ang sa indo po tabi nasa sakupan, kung naataman po tabi nindo, napapangalagaan po tabi nindo ang environment, ang kapalibutan. May nagigibo ba tabi kamo? Nalakdang para po tabi na ulangon mga tuga. Ang ba na bagay na naglalaog po sa sentong munisipyo na nagra-route po mga tugang ng mga kabubuldan dyan sa sentong palibot. May nagigibo lamang po kamong resolusyon para po ulangon ang mga nagkakapira po tabi na mga aktibidad na nakakaraot po tabi kan mga kadagatan sa sentong palibot. Sa lado kan turismo mga tugang, ano ang nagilibuhan nindo para na mapaunlad mga tuga sa lado kan turismo? Nagiramduman ko mga tuga. Sunanggana nga ni mga tugang sa saro po tabi na prestigyosong prestigyoso mga tugang na apod kini saro sa mga prestigyoso mga tugang na event. Day lamang nindo natawan mga tugang ning pagbisto. Day lamang kamo nagibo mga tugang, day lamang nagibuhan mga tugang ning paagi para po matawanan ning gratifikasyon. Nauya na po mga tugang kay puhan sa na po tabi kini. Na nagtao mga tugang ni magayon na onra, nagtao mga tugang ni dakulang onra sa indo po tabi na banwaan. Ano lamang po tabi ang sa indong ginibo po tabi na laknang dyan. Kaya, ano lamang po ang nagibo nindo dyan. Ini po mga tugang na bagay na ini. Kapag ang sarong tamo na kapag dara po mga tugang ng dakulang onra kuta na dyan sa indo po tabi na nasa sakupan, tawan man po tabi. Ipamati po tabi mga tugang na yaon po mga tugang ang sa indo po tabi na apod din pagpapahiling mga tugang ning pagsuporta, pagpapahiling mga tugang ning tangani sa mga masunod pa mga tugang na laban kay yan, mamaano ninda, ma-inspire sinda. Kaya yun ini, it's because we are supported by our kaya suportado ngayon akong marhay ini. Pero pag arog daw po kaya sa lado kan turismo, masasabi daw po tabi nila na ano ang naginibo po mga tugang ano po tabi kaya medyo na ano lang kita kaya kadakol na naman kitang nahiling na dadangog mga tugang na bagay na siring po kaya I have nothing against mga tugang. Duman po mga tugang sa
nagkakapot po kang komitibang kayan. Kundi, ang sa tuya lang po mga tugang, since sabi po nindo na papakusugon ang lado kan turismo, po na sa nakuta mo na mga tuga, sa pagsuporta mga tugang hindi po sa mga naglalaban po sa mga kompetisyon. Kaya, naglalaban mga tugang sa kompetisyon na nagdadala po mga tugang, ning dakulang onra sa indo po tabi na apod kini sa indo po tabi na banwaan. Kaya, iyo man sana mga tugang ang sa tuya di mga tugang na pinagpupunto. Again, I have nothing against sa nagkakapot po kang komitibang iya. Pero sana naman kaya po natin kaya ta po tabi na gibuhon ang sa tuya po na pigbubutasan na pinagbubutasan natataramon sa atubangan po kan mga tao na masupog po tabi. Kaya masupog po tabi. Kaya natangayitin nyo kayo kang nasusupog. Ako man ngayon kasi nagtara. Kaya sana lang yung sa observation ta, again, I have nothing against. Wala kitang kulog ni bot, wala kitang personal na dagit mga tugang duman po sa nagkapot yung komitibang iyan. But ang punto ta po digdi, sana naman, matauanan po tabi, as na-mention naman sa na po ang mga bagay nun gibuhan na po ni Pagi. Kaya next time para po, sabi ko na nga kapag napil mga tugang kan mga iyan na well appreciated po sinda, on the next time na sinda po tabi malaban sa competition, mas pag-iigihan po nila yan, mas gagalingan po nila yan. It is because namamati po nila na yan po ang sa inyong pagsuporta. Kaya, gari ba po maray pag-anuhan na din? Pinag-uulukan po kamo kaya. Kapag siring po kaya ng terminindong nagiging pagmakuyog, pero daiman po tabi sa intra, yuma. Good morning, amigong Marlon Argilda, nakaantabay nyo na pagkamunay. Saludo sa imo pa day. Good Samaritan ka talaga, hehe. Arin ini pa day. So hapon, iyo pa day ta makairak man, so tagsa dire. And syempre, as well as magura na nagpupulugos-pugos na makapagpaadal, magpaklase makatawan ng budget so estudyante ninda. Kundi, minsan may mga bagay talaga tipat mga tugang na minsan data unaon na nawawala ta ang mga importanteng bagay sa sarong day masabutan ng pagkakataon. Kaya, ito tabi pa din, sabi ko na nga may mga akiman ako pa din, and namati ang kumantabi pa pa din, na pirang bisis ng nawaran, day man sakot nakakauli, marauton sa buot. Kaya, marauton sa pagmati na, so nakakuha, day lamang pig-uli. Kaya, first thing na naglaog sa isip ko, pagka kuha ko pa din, naisip ko tulos sa i-turn over tulos sa lado po kan pulisya for safekeeping. Kaya, pasensya na duman sa driver, day ko na hapot sa imo, pero mas minakaray ko kaya na ipaabot sa lado kan kapulisan ito for safekeeping yan baka man sa kitang tiwala sa driver, pero mas minuya ko mga tugang na ipaabot i-surrender sa kaputa dyan sa Makati Municipal Police Station at tanghali mga tugang mas mapadali po tabi for why this information dissemination at ipinpropose mga tugang iyan sa paagi po kan sa indang page. Sana sa mga nakabisto po duman kay Sian Harvey Abilida, paki-tarama na lang po tabi na sa iyang wallet, ayaw po dyan sa ipaturakan baka kay MPS, paki-claim na lang, magdara na siya nagayod kay pagpapatotoo na ito na
tagsa diri kitabi kay ito. May lawg itong cash. And some ano pa ito. Kung ano-ano. May lawg itong cash mga tugang. Dahil ko nasabihon. Takod sabihon ko. Aram na nindo kong pira. Dahil ko nasabihon. It's ano na lang. Sa apod kini. Sa it's between the owner and duman sa police. And ako, ang nakakaalam kung pira po mga tugang sa loob po sabi kay ito na cash, okay ito mga tugang na nakuha ang wallet kaso hapon mga tugang. Habang kita po papauli, hali po sa tuyang paglibot-libot kaso ugma, dyan po mga tugang ng siyudad ng Legazpi. Kaya, sa sirig lamang kaitong paagi pa din, makatabang kita. Sa siring lamang kaitong pagi pa din, maibalik ka po, maibalik ka, makatao kita mga tugang ng tabang, makatabang mangyari kita, although mas kita nga di nangangaipuman, makatabang lamang kita sa tuyang mga apod kining, sa tuya po tabing mga kababayan. Kaya, makatabang lamang kita mga tugang, duman po sa tuya po tabi na, siyempre, duman po sa tagsadire, and also, sabi ko na nga bilang sarong manamagura, naisip na po mga tugang so apod kining, naisip na po mga tugang so pagal. So pag maliugot mga tugang makakuha ng kwarta para na po mga tugang budgetan po ang pagklasikan sa tuyang mga kakian. That's why mas minakaray ko po na ihatid po dyan sa surrender dyan sa opisina po kan baka kay MPS. Tangani po na sila na po ang bahala kay ito na tangani po na dumana sila po tabi, kuwaon po tabi kantag sa diri po kan wallet, ito po tabi na nawala. Salamat tabi sa indo. Ayaw sa mga nagpaabot mga tugang, sa mga nag-share kay ito, sana po makaabot naman po sa tag sa diri na sa iyang wallet, yaon po dyan. Ayaw, sige. May nag-message lagi sa kuya. Gura nung nga katotoo na si ano ni? May nag-message sa kuya digya. Dango ganin daw. Diyan sa Bano, love you kita. Good morning sa mga palantabay nga to diyan sa Banwaan po tabi kan baka kay Albay. Kaya adjust matay na pagka morning po tabi sa Sendo. May nag-file na ba? May nag-file naman pala dyan. Kaso hapon. Pero une, durano da katotoo na maatros na databi si incumbent mayor Edsel Villisa. Kamu talaga. Kamu talaga. Napaka ano nyo. Maghalat sa nangani po kamo. Nagpupuon pa siya na po tabi unfiled. Secret po na. Ayaw, kung nakantabay ka o batras ka na da. Pero paghiling-hiling taligi mga tuga kay Mayor Edsel Villesa. Galiday man sa Bulagyo kay ni ang mag-atras. Ayaw, kanahiling ka mga tugang baga. Nahiling ka po mga tugang kay Mayor Edsel Villesa kan bakakay na sa iya po mga tugang na istorya sa lado po kan serbisyo publiko. Kanagpoon baga siya mga tugang bilang vice mayor and nakatukaw mga tugang bilang alkalde. Nahiling ta po mga tugang although napapagalan siya. Amin naman sa dai po mga tugang ni Mayor Edsel Villesa. Pero sa iya po mga tugang ini na pinanindugan. Ayaw, sa iya po mga tugang na pinanindugan ang pagiging niyang alkalde, ama kan Banwaan po tabi kan bakakay. Maski mga tugang wala tuo ang mga nagpaabot ng komento na hali-haluyin niya ang progreso kan Banwaan kan bakakay. Igwaman ki wala niya ki development. Dahil po tabi siya na walang ki pag-asa. Dahil po siya nagpahiling ng kaliyahan mga tugang bagkus. Nagraniya siya mga tugang sa mga tao
nagrani siya mga tugang sa mga persona, mga tugang na makakatabang po tabi sa iya. Dahil niya man kaya, at least dahil siya po nagsuko mga tugang. Iyan ang nahiling taha. Masabi naman ka mo dyan. Pira daw ngaya, pira ma. Iya, lalo na susiging tanam dyan ang bayad media sa daan kita. Aputa daw si Mayor kung nagkatao. Aputa daw, Migo. Ika daw, susiging tanam na bayad media daan. Aputa daw si Mayor kung pira man ang 10,000 ko. Ika daw, kung gusto mo man makalaog sa media, mag-fight ka man sa nakansa mo man. Iyaw. Taday man yan, ikapig pakiraman. Fight man kan sa imo man na fight. Kung ano-ano man sa imo. Kundi, iini yung tigsabi ta mga tuga. Tapos mga tugang, kung susubaybayan ta mga tuga, sabi ta na, although, nasubaybayan ta ini mga tugan ta, kang mga panahon, baguhan kita mga tugang hindi po sa Banwaan kan Bakakay, bagong lipat kita. Pigiling-giling ta na. Kumbaga, nasabayan ta mga tugang, nasubaybayan ta po mga tugang ini na dalagan mga tugang sa lado politika. Sa pagiging politiko mga tugang ni Mayor Edsel Villesa kan Bakakay. Kaya sabi ko, ganito giling-giling ko, ganito never man ini mga tugang na magsurinde. Ganito wala man sa buko na binaryo kayo ni mga tugang na magsurrender mga tugang, mag-atras sa laban. Ganito very ano pa man, ganito bako, wala ini mga tugang sa personalidad, sa personality mga tugang ni Mayor Edsel Villesa na mag-atras mga tugang sa laban. Taon nga ni mga tugang, during the time na siya po mga tugang, sabi ko na nga although nadidipisilan po mga tugang sa iya pong pagtuto na alkalde keto, dahil mapagkakaila mga tugang na nadipisilan siya, dahilan ta sa mga nangyari po mga tugang, pero sa iya po malinaw-luhaya. Gumini po ng paagi mga tugang, tangani po na maski puro papaano, makabangon po tabi. Maski puro papaano mga tugang, mapanindugan niya ang pagiging ama po tabi kan Banwaan kan Bakakay. Kaya sabi ni Mayor, kam panahon nga ni ngayon sulo ako naglalaban, dahil ako nakaisip nung ka magsurrender, ngunyan pangaya, naigwa na akong kaiba. Nagkanya ako ira. Iyo baga, sa totoo sa naman, ang inot nga niya na mga taga-Bakakay dango ganin na. Ang sabi ni alkalde, ang inot nga niya ngayon sulo-sulo ako, naglaban ako, ngunyan pangaya na may kaiba na ako. Gustong sabihin kayo ni mga tuga, gustong sabihin kayo ni mga tuga, an sa iya po mga tugang na pagdalagan o sa iyang liwat mga tugang na paglaban sa pagiging alkalde, igwa siya mga tugang. So siyempre, difícil baga. Ang ano man na bagay mga tugang na dahil kasigurado, na dahil mo po mga tugang mapapanindugan, difícil po yan. Kaya, ang ano man mga bagay na dahil kasigurado, aramong lang malubog ang bangka mo, natatama padagos ka pa, difícil po yan. Kaya, sabi ko nga rin, ano daw ini na pagsasabi kayo ninyo na ngunyan pa ngayang igwa na akong kalabang. Ay ngunyan pa ngayang igwa na akong kasabay. Saka pa ako masuko. Ano gustong sabihin kayo mga tuda? Ang gustong sabihin po kayo preparado po siya. And alam niya mga tuda na siya po tabi dahil nagsusulo sa laban na ini. And alam niya po mga tugang na mapapanindugan niya po mga tugang ang pagiging alkalde kung siya po tabi papala rin naliwat po tabi na gumana sa masunod po tabing eleksyon.
Kaya straight po na po tabi. Duman sa naghapot ha. Ayan da po mga tugang. Kung maatras na dato, kung how true da na maatras na an sarong Mayor Edsel Villesa. How true da na maatras na. Sabi ko gari never mangyari po ini na umatras po tabi. Never po babe na mangyari na maatras po tabi. Kasi pinahihiling ka po padagos mga tugang na sabi na nga ni nagigibo po ng medyo para masipuro pa paano mga tugang mapakarahay po tabi. Mapanindugan niya ang pagiging ama po tabi kansaro po tabi na munisipyo. Kansa iya po labi niya sa kupa. Kasi ikaman po mga tugang halimbawa pa. Halimbawa pa mga tugang ika nadidipisilan. Aram mo na sa maabot na mga panahon, dahil mo man mapapanindugan natin ka makikisusuan ka dyan. Unless, igwa ka ng sa diring interest. Arag po tabi kan mga iba dyan. Dahil na po kay puha namin sinarong pa. May mga panalmingan po kita kaya. Na dahil magpinagigilipan, pero padagos po mga tugang ang pakikipagsusuan. Nata, may sa diri po na interest. Kaya, may sa diring interest mga tugang. Kaya mas ibugsok na, fight pa. Ano na sinangay ka ng pagparalibakon ako sa luwa? Ang importante nga, mapira ka ko. Yan mga tugangan, mga, anak mo na. Kung ano tabi mo na yun, sige ang sawong-sawong digay. Bati na sa kita. Sige ang sawong-sawong kaining, sige man ang paano sa kamera. Pasensya na ka mo. Tauning, ko, sige man ang sawong-sawong. Dahil kaya absent kaya sa paraaling ka. All busy. Sige mga tugang ka. Alas 10 na pala niyo. 10:10 post yang 10. Alas 10 din pagkaaga mga tugang. Luhay-luhay na mo na kitang mapaaram. Digdi po sa loob ng sa tuyang programa. Ngunyan po tabi na pagkamunay. Sa liwat po sa mga nan, kambilog na pwersa kan Bicol Net TV. Siyempre sa Panginoon po yan kasama yung station manager, Maestro SML at Tuon. Siyempre po sa pangalan man kan katuyang mga katuwang. Digdi po sa loob ng sa tuyang programa. Siyempre mga tugang, sa pangalan po tabi ng Dugabos sa Padagos po na Gantabay. Padagos po na abot din Padagos po na Nagantabay. Padagos po mga tugang ng titiwala dito sa loob sa katuyang programa. Maraming thank you. Kaya, sa aga, gari na naman kita, magkaprograma kayo na. Yaon kita duman sa tuyang area of responsibility. Pero ma-report kita sa programa ni Sir Manny Moksaya. Duman, masisirit din daw ang sa tuya na area kung hain po kita sa aga. Kaya mga tugang, siyempre ako man po tabi, ang sindong nakasabay ding iba, ang sindo po tabing amigo, ang kasurog po kang may mga tultol na gibo, alagad kontraryo, kang may mga dispaling hadong trabaho. Tunay kinis mga tugang natin yung service. God bless all right. Keep safe, Bicolandia. Enjoy the rest of your midweek. Bye-bye. Kung Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa satok. Salamat kong Joey sa pagpadaba. Kung Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, wala na maning pa.
Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka ng albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tumtagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa, bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Kaiba, katabang, Kasurog, asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao, asin mairepresentar ang kada individual sa kabikulan. Lihitimong mga impormasyon na aga pa sana, dapat nang maaraman, dapat nang ang tabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan, asin subok na. Bicolnet TV, may panenintugan, daing tigkakampihan paduman sa progresibong kabikulan. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, estasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at aral mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. kaiba, katabang, Kasurog, asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasurog, ka Bicolano, World